aze enye into ofuna uqwalaselwa lezazimenqe zabantu zizenza amapolisa e-goals and ambitions kodwa umuntu uxakene nobomi bakhe yena qala. Ndithe apha fondini hasilisha until u-afforde eza-appliances zakaSmeg. Beningaxoki futhi mna ndikhule ndibukela i-TV next door gcinisa ipoloni ngapha kwenye istrato kwakhazini ayigebhule inye napha because kaloku ekhaya ko-fridge. So kum uku-owna anything i-big deal. LaSmeg is a big fucking deal. Kwa uRussell Hobbs yena lowo foni aketile yami isilver pa oko ndaphuma kwezanto zeplastic ndi-aimele yangu kule glass lesi-true. Ni-right ke nina umuntu abene-ambitions zo-own i-aeroplane neekhampani ezintswempu kodwa ke umisa ngo-standard 10 awampasa ngesapu ne-drivers license awayenzelwa ligriza. But ke asikho lapho namhlanje as long as umuntu ehappy ekugqibeleni. Omnye uthi hustle until uyeke ukwenza izivideo nothengisa izikipa. Ifondini ndikhule mna ndithengisa ezazikhaftina zezipice ndingena door to door kula mdansane bakwelite omama benu bangabhatali but ke asikho lapho namhlanje. Kwa uthenga ilofu yesonka kumfor pha endlini big fucking deal. Anizova ngani uba mandicelebrate ntoni ndingaselebrate ntoni ebomini bam futsek.